See siin on suhteliselt kosmeetilise facelifti läbi teinud Peugeot linnamaastur, mis kannab nime või õigemini numbrit 3008. Aga sellest ei olegi väga hullu sellepärast, et viimati rääkisime sellest autost 2011. aasta talvel ja miks mitte talle nüüd uuesti otsa vaadata ja taas meenutada. Kõige suuremaks muutuseks on selle auto esimene ots ja nagu näha on see muutunud natukene kaasaegsemaks ja sobib nüüd selle Peugeot uue näo kontseptsiooniga palju rohkem. Kui vana oli selline iiglama suur auk siin sees, mille sees olid siis omakorda jälle suured ruudud, mis natukene ambaid või selliseid imelike süvendeid meenutasid, siis nüüd on see igavesti kaasaegne ja näeb täitsa tore välja. Teiseks on tulede sisse pandud selline väike leediriba, mis siis toimib tavalise päevasõidu tulena ja ülejäänud tuled toimivad üha nii, nagu ülejäänud tuled ikka. Külje pealt ei ole nagu eriti milleski rääkida peale selle, et lisandunud on mõned uued väljed. Aga tagantotsast vaatab vastu küll sama kujuga, aga uue kujundusega tagatuli, mille seest leiab nüüd jälle need traditsioonilised lõviküüned, ehk siis need kolm sellist elendavat triipu. Ja kui see auto tagant lahti kiskuda, vaatab siit vastu sama suur pagasiruum kui oli eelmisel mudelil, aga mis siin on kihti, on see, et see konkreetne mudel käib lahti nii-öelda kahes osas ja kui see alumine osa ka veel alla lasta, siis annab see selle eelis, et kui te tulete auto juurde, teil on midagi hästi rasket käes, saate selle natukene hõlpsamini siia sisse libistada ja ei pea samas ennast ka vastu seda musta stanget hõõruma, nii et see on üks igavesti tore lahendus, aga loomulikult saate asju siia sisse panna ka nii, et see on kinni, tõstate lihtsalt siia sisse ja asi tehtud. Üks kiht asi, mille siit veel leida võib, on selline taskulamp, mis muidu sellises asendis töötab tavalise valgustina, aga selle saab siit seest ka välja võtta ja siis panna põlema ja siia on tehtud ka üks selline keelekene, et teda saab siis tõenäoliselt kuskile torgata niimoodi, et ta jääb rippuma ja näitab teile vajaliku kohta tuld. Isenesest tore asi jälle, mida autos kaasas kanda. Selle pagasiruumi maht on 512 liitrit ja kui istme selle toed alla lasta, mahub siia koguni 1600 liitri jagu asju. Küll aga leiab siit veel väga põnevaid asju, näiteks on selle katte all üks eraldi süvend, kuhu te saate veel ära panna mingisuguseid vajalike, mitte alati kättesaadavaid asju. Ja siis saate tõsta ka selle plaadi näiteks kõrgemale teha siia kaks sellist täiesti eraldi ja täiesti kasutatavat ruumi. Nii et see on ka minu arust selline asi, millele tuleb kindlasti ära anda plusspunktid. Mootorid on praegu jäänud täpselt samaks nagu ennegi olid, siia on saada 1,6 liitrist bensukat, millel on siis kas 120 või 156 hobujõudu ja siis on saada diisleid 1,6 ja 2,0 või siis 2 liitrist, kui niisema tavaliselt öelda ja võimsustega siis 114, 150 ja 163 hobujõudu. Tulevikus aga on plaanis siin mootoritega natukene kabetada, aga sellest juba siis, kui see kabe on ära tehtud. Küll aga pean omast kogemusest ütlema, et see konkreetne mudel on varustatud selle kõige lahjama diisliga ja sellest on küll ja veel, et igapäeva asju ajada ja isegi sellist väikest sõidunaudingut siit kätte saada. Ja teiseks tuli välja, et see on ka väga hea mootor, sest kellegi kass on siin peal magamas käinud. Kui ta siia autosse sisse istuta ja siia tahapingi peale, siis tabab teid esimesena tõenäoliselt üllatus, sest siin on hullu moodi ruumi, põlveruumi, pearuumi, küljeruumi. Kõik variandid on olemas ja sisemistest muutustest tasuks ära märkida seda, et nüüd on lisandunud valikusse ka pool nahk sisu, nii et mida on siis lastega perel natukene lihtsam puhastada ja tõenäoliselt puhastada ka neil veidi lihtsam, kes autos mingid muid asju harrastavad. Aga panoraamkatus annab sellise avara oleku siia, seljatugi on hea ja kõrge ja peatugi on ka täpselt pea taha reguleerita, mitte ei jää kuskile keset selga, nii et puhas 5+. Samuti on samasuguseks või õigemini siis vanaks jäänud see sisu. Siin on need hästi loetavad kellad, mille keskel on siis väike selline informatsiooniala, mille pealt saab siis vaadata erinevaid kulusid ja läbisõitusid. Ja siin üks kiht asi on siis selline lennuki tüüpi nupusüsteem, millega on võimalik liigutada neid erinevaid ekraanisid, kallutada sisse välja lülitada, valida ka seda pikkuse vahe märget, mis kuvatakse selle peale, aga sellest ma räägin natuks aja pärast. Ja siis leiab siit ühe sellise suhteliselt prosta välimusega raadio, aga siia on võimalik panna ka plaati sisse, nii et seda on võimalik kuulda. Kihti asjana kindlasti tasuks ära märkida see selline sang, mis on siis
noh, ühes küljest küll igavesti praktiline, teises küljest linnamaasturile võib-olla mitte nii vajalik aksessuaar, aga iseenesest teeb selle sisu huvitavaks. Käigukasti valikuid on siis sellised, et kas on saada kuuekäigulist manuaali või siis kuuekäigust automaati. Siin keskel on siis põhimõtteliselt kaks sellist opsihoidjat. Mida ma pani tähele on see, et kui teil on kaks pudelit pandud siia, siis käiguvahetus on suhteliselt ebamugav, sest te peate käe siia kahe pudeli vahele panema ja siis te saate käiku vahetada. Nii et kui panete siia, siis pange mingid madalamad topsid, saate palju paremini hakkama. Ja tegelikult on lisavarustusena saada sellesse auku ka grip control nimelist nuppu, mis siis võimaldab teil valida nii-öelda siukest nagu sõidurežiimi või siis tema käitumisrežiimi, et libedaga libeda režiim, liivase liivarežiim ja nii edasi, et siit nõppust siis valite ja vastavalt maastikule ja nii ta siis oma seda vedu reguleerib. Paraku on minu teada seda autot saada ainult esiveolisena, nii et ta juuda siis reguleerib seal esiveos midagi ja sama asi oli minu arust peal ka 2008 ja seal see tegelikult täitsa töötas, nii et seda ootaks huviga selle proovimist. Ja panipaikadega ongi niimoodi, et tavalises kohas on siis see nii-öelda tavaline kindalaegas. Üks pisikene luugikene on tehtud ka siia juhi jalgade juurde. Uste sisse saab asju ära panna ja siin keskel on siis üks sellainen peaaegu põhjatu laegas, kuhu siis põhimõtteliselt saab ära peita oma käe, kui teil seda kuhugi mujale vaja panna ei ole. Ja siia saab ühendada ka siis USB otsaga kas siis laadija või siis suunata mingisugus muusikat sellesse helisüsteemi. Ja siin üleval on ekraan, mis siis toimib ka tagurduskaamerana. Peugeot 3008 hinnad hakkavad pihta praegu soodushindadega 15,990 eurost ja esimese diisli saab kätte juba 17,900 ja see esimene diisel on täiesti piisav selleks, et oma igapäeva asju ajada ja kui sellega sõita, siis minu suureks üllatuseks on see äärmiselt võimekas mootor, et ta isegi pakub sellele veidra kujuga mull linnamaasturile sellist sportliku tunnet või sellist fiilingut sisse, et saate kuskilt mööda kiirendada, saate ennast koha pealt ära ka kiirendada, mõnus sellise madala pöörde pealt tuleb hea vääne ja see kõik loob sellise kifti tunde, et ma küll tahan oma sisimas ka nende kangemate mootoritega sõita ja proovida, kuidas need on, aga ma igal juhul julgustan selle koha pealt, et see 114 hobujõuline diisel töötab väga hästi ja teeb sellised mõnusate põrinad, küll mitte kogu aegaga, aga kui te rohkem kaasi annate. Seda autot on muide saada ka hübriidina ja selle hind on 36,900, nii et valikuvariante on siis lisaks bensiinile ja diislile veelgi. Samuti on need mootorid hästi ökonoomsed, keskmist saab mõõtma hakata 4,2 liitris 100 ja kui ma eelmine nädala vahetus sellega 500 km maha sõitsin nende suuremate külmakraadidega, siis minu keskmine tuli 6,1 liitrit 100, mis on täiesti hämmastav number. Lisaks sellele meeldib mulle siin see istumisasend, mis on selline kõrge ja natukene maasturlik, et sa näed ilusasti välja ja siin on selline hästi avar, et piilarid on täpselt sellised, et nad ei varja mitte midagi. Ja sa saad ennast siin rahulikult ja mugavalt tunda ning lapsed mahtusid täiesti vabalt sinna taha ära. Üks kõige kihvtim asi, mis mulle hullupööra siin autos meeldib, on see heads-up display, mis siis tõuseb selle armatuurisest välja selline plaadikene ja selle peale siis kuvatakse kiirust ja lisaks sellele kuvatakse selle peale ka distants ees sõitva autoga, mis siis omakorda tähendab seda, et kui auto tajub ära, et tema ees on keegi, siis ta arvutab selle sekundis selle vahema välja ja kuvab selle vahema ka niimoodi, et te näete, kui palju teil reageerimise aega on, et kas siis vastavalt 1,6 sekundit või 2 sekundit või 1 sekund või siis pool sekundit ja see on tegelikult väga tark lahendus selles mõttes, et te õpite hindama seda vahemaad ja te teate arvestada, et see on üks asi, mis tegelikult võiks olla kõikidel autodel peal, siis inimesed saavad aru, et kui lähedal nad tegelikult sellele eessõitvale autole sõidavad ja võibolla siis jäävad paljud sellised tagant otsasõidud üldse olemata. Ja lõpetuseks jääb mul üle vaid nentida fakti, et kui ma eelmine kord selle autoga sõitsin, siis mingil põhjusel ta mulle nii positiivset muljet ei jätnud kui seekord. Võibolla just see visuaalne pool oli toona natukene rohkem selline traktorlik või selline masinlik, et nüüd on see kuidagi läinud selliseks ilusamaks ja toredamaks ja natukene rõõmsamaks ja selline pilus silm seal. Ja üldse on see auto mind väga
positiivselt üllastunud ja üllatanud ja, ja kui see hind hakkab ka sellisest kohast pihta, kus ta parasjagu hakkab see 15-900, siis tegelikult on see sellise pereautona ja igapäeva asjade ajamise autona suhteliselt selline võrratu lahendus.